Kho siab dhau mas yeej tsis tau xav mus tsev li thiab, tsis pom pob los yeej hais kwv txhiaj kom lom zem mam mus tsev na no. Tshiab peb caug mas tsis hais lub xyoo twg li. Nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los yog teb chaws Xiav Khuam no mas lom zem npaum li no na. Cov hluas lawv yeej dua toj dua dawm lawm tag, tab sis tsuav peb cov laus no tseem nyiam ua si li vim tias thaum ub peb tsis tau ua txaus li thiab na yom, yog li cov nim no ces sawv daws yeej xav xav ua si li na. Cov hluas ces twb mus tsev tag lawm, tshuav cov laus xwb na. Peb mus noog cov laus no seb cas lom zem luaj thiab. Hnub twb dua doj dua dawm lawm thiab ntag, tab sis mas tsis tau xav mus li thiab na. Xav nrog koj tham los puas laib os? Laib kawg. Zoo siab koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no los? Zoo siab xav nug koj tib ne, noj tsiab peb caug no puas lom zem li cas thiab os? Tab sis xyoo no mas xiam rau qhov tias peb ua paub cov nom cov tswv paub kam ntau es peb qhov tshav loj tiag tiag tsis laib lawm, ces tsis muaj qhov tshav me. Qhov no ces yog qhov tshav me thiab no, qhov no ces lub nroog tha ma das xwb. Qhov peb cov Hmoob tsiab peb caug ces yog tim tshav loj lawm. Tab sis lawv lawb tid ces peb los rau no. Ua li, tuaj ntxhais cia siab kawg. Es lam nug koj ua tib ne, txoj kev phooj kev ywg los kev hluas nkauj hluas nraug no lub tsiab peb caug no puas lom zem li cas rau koj thiab los yog koj puas cia siab li cas rau lub tshav pob no los yog vam thiab cia siab tias yuav tuaj nrhiav dab tsi nyob rau hauv no thiab? Cia siab kawg nkaus, vim qhov tias peb cov hnub nyoog 40 tawm xyoo no ces peb xav nrhiav cov me peb tub neeg xwb xwb. Tseeb mas peb lub teb chaws Xias Khuam no mas cov txiv tso cov niam coob, qhov tias haus yeeb haus tshuaj tso coob cov hluas hluas ib ob tug me nyuam xwb ces tab tom heev. Ces peb cov ces peb khaws tag nrho, peb muab khaws cia tag nrho. Khaws cia tag nrho. Yog li ntawd kuj yuav tau pab hlub nyiaj ntu mus ntxiv thiab yom? Hlub mas, qhov yuav tiam sis hlub noj hlub haus, tav su muab mov los noj, tav su los tsis muaj tus hlub tsis muaj tus kam mov no peb pab hlub thiab. Li ntawd mas, kuv xav nug ib los ne, peb cov txiv neej no peb nyiam tuaj ncig ua si luaj thiab los yog pom poj niam lawm los yog peb kuj nyiam luaj, yog vim li cas thiab peb lub siab yog xav li cas thiab? Qhov no ces vim qhov tias peb ib tug txiv neej no yom, peb xav tias ib xyoos puag ncig thiab, peb mas peb cov npus Hmoob mas tib xyoos ces ua ib lwm xwb. Ces peb tuaj ntsia cov tub ntxhais hluas no thiab cov tsis muaj txiv no ces tsis muaj tus hlub ces peb thiaj hlub txhua txhua sawv daws. Tsis tag no peb txiv neej siab zoo zoo ces xav coj ob peb tug mus hlub ntxiv thiab thiaj tuaj nrhiav thiab. Yog. Yog li ntawd peb cov txiv neej siab zoo ib yam los. Qhov tias lawv hlub tsis tag ces peb pab hlub, tab sis peb thwb neeg no los mas xav xav cov zoo nkauj los xav cov nab kiag. Yog los, yog los mas. Qhov poj niam tsawg tsawg, poj niam coob tshaj txiv neej los txiv neej tsawg ces pab hlub tag nrho. Tab sis xav tias yog peb txiv neej ib yam na. Li ntawd na, zoo siab rau koj txiv ntxawm na, los ua tij na, mam rig sib ntsib dua na. Li na. Twb laus lawm los tham yog kiag peb cov txiv neej lub siab li na. Tus muam xav nug koj peb lo lus puas laib os? Laib kawg los? Koj xeem nkauj Hmoob dab tsi os? Xeem Lauj los? Nyob lub zos twg tuaj? Ub, nyob Laj Xaus tuaj a? Ub, deb npaum ntawd ntag. Koj lub npe hu cas? Los? Es koj tuaj rau ntawm no ne, nyob rau lub teb chaws los thaj chaw Xeev Khuam no, muaj kev lom zem li cas rau koj thiab koj tuaj txog no? Tsuas yog hnov lawv cav lub koob lub npe xwb, thiaj li tuaj na has, tsis muaj tus hlub thiab tsis muaj khub thiab ces. Los, yog tuaj, yog tsis yog tuaj xyuas kwv tij neej tsa mas xav tuaj nrhiav tus hlub xwb os. Xav Yog li ntawd ne, nrhiav tus hlub ne koj yuav nrhiav txiv neej los yog nrhiav poj niam? Txiv neej los? Yog ntawd peb cov txiv neej ho zoo npaum li cas thiab koj cia siab tias xav tuaj no pom ntsib tej tus yus nyiam thiab na? Lub tsev na tsis muaj cov ncej yeej tsis txheej khov na yog lub ko yog tias tsis muaj peb tug ceg kos yeej txob tsis tau lauj kaub saud ne. Los. Ntxhais yog yus tsis muaj tus txiv yeej tsis txheej neej thiab hos. Ua li ntawd ces yog li ntawd nej cov poj niam yog yuav peb cov txiv neej mas tsum hlub thiab na, yog tsis hlub mas tsis tau thiab os. Peb mas yuav tau peb yeej hlub xwb thiab ntag os, tab sis mas tseem ceeb nej lub siab puas ib yam li hais xwb os, nej puas nyiam peb tiag tiag xwb ntag na qhov ntawd os. Li ntawd zoo siab rau koj muam na. Cia siab tias noj tsiab peb caug no dhau mus lawm, rov lwm niaj lwm xyoo koj puas rov qab tuaj lawm thiab yog lom zem npaum no na? Los ua li ntawd na, zoo siab rau koj muam, nkim koj sij hawm me ntsis na, thov txim na. Peb cov ntxhais los kuj hais tias lub tsiab peb caug no mas lom zem kawg kiag li thiab, thiaj xav tuaj nrhiav tus hlub li no li. Peb cov laus mas tsis tau ua nkauj ua nraug los tsis tau ua phooj ua ywg li thiab. Hluas hluas ces kawg yuav poj niam los yuav txiv lawm xwb, yog li no tej tus no tseem kho siab kawg, hnub twb dua ntais pem tim npoo ntuj lawm na. Tab sis tseem xav los hais kwv txhiaj seb lub hnub mas xav rub lub hnub kom lub hnub nres puag tim npoo ntuj xwb ntag na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws los yog cov nyiam saib video kav xev los yog nyiam saib ntawm no na, kuv cia siab tias nej pom tag lawm, nej saib tag lawm, ho pab txhawb nqa thiab yog nej ntsia yog thiab los yog zoo siab rau nej thiab ho pab nias subscribe rau kuv thiab na. Kuv coj nej los saib noj tsiab peb caug nyob rau sab teb chaws Xiav Khuam tsuas los xaus li no xwb. Zoo siab tias rov lwm niaj lwm xyoo kuv mam coj nej rov qab tuaj ncig dua, los mam coj nej rov qab tuaj saib dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na.